Papa Buti. Bika, bika, nsikala nsali. Salu kia tata ya mpasi kena. Là, c'est la religion Matsoua ni son batterie. Voilà, ya mba mutu tukiri. La religion Matsoua ni corbeau. Bobulu bwa beno tolo. Beto ni mo tukwe naki miongo. Mazuzi, mazuzi. Ça, c'est le chef spirituel de la religion matsouaniste corbeau. Masamba Mvwama Ghislain, Bula Bibaka. Fisa Bidimbu. Voilà. La religion matsouaniste son batterie. Voilà. Voilà. Mebeni, tata Masela. Voilà. Religion matsouaniste. Ah, meme batata kusife. Kela ntu kusafu na bazaka. Kata turi kompe. Voilà, ça ce sont les sages de la religion. Tata Birilo. Voilà. Bwabu tuturiri. Mbuta za bantu tuturiri. La religion matsouaniste son batterie. E mama Mbikuri. Bani bawu. Kaye kwa oswamina. Kaye kwa. Temo kansa kuma kwache. Bonga muna bonga. Bonga muna bonga. Bonga muna bonga. Iba. Iba. Ana torche. Ana torche aniko. Iba. Religion matsouaniste corbeau. Iba. Kamba kwa tachi. Torche ya kaya mona kwena. Torche ya kaya marque ina wena. Reste là, ne traverse pas. Ça, c'est le futur pasteur de la religion matsouaniste. La religion matsouaniste son batterie. Voilà, bobu lubwa tolo. Beto ni beto ko diri mvutu. Donc, voilà. Donc, on a pris la religion en charge. Kongo dzunu mpe tia kota tia zakala. Ni londa tukwe londa. Uni duka tuka duka mu manisa mfwilu zo. Voilà. Les gens morts bêtement comme ça là, on arrive. Ni bwabu. Ni bobo. Bon, beno ni diana dia kwa dia kwetu. Qu'est-ce que je passe? Le futur pasteur.